Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене чавнӑ ҫӗре хутшӑннӑ ҫынсен хастарлӑхӗпе чӑтӑмлӑхӗ, тӳсӗмлӗхӗпе паттӑрлӑхӗ яланах асра. Ун пирки пулас ӑру валли те пуян материал пуҫтармалла. Сыхлӑх чиккисем тунӑранпа 80 ҫул ҫитнӗ май ӑна паллӑ тӑвассипе ҫыхӑннӑ ӗҫсене правительство ҫуртӗнче сӳтсе яврӗҫ. Хӳтӗлев чиккисене 1941 ҫулта фашист ҫарӗсем Мускав хули патне ҫывхарсан тума тытӑннӑ. Сӑр хӳтӗлев чикки Етӗрне, Хӗрлӗ Чутай тата Улатӑр районӗсем урлӑ иртсе кайнӑ. Хусан хӳтӗлев сооруженийӗ Мари Республикинчен пуҫласа Сӗнтӗрвӑрри, Куславкка, Вӑрмар районӗсем урлӑ Тутарстан чикки патне ҫитнӗ. Канмалли кунсемсӗр, выҫӑлла-тутӑлла, шартлама сивӗре те ачасемпе хӗрарӑмсем ҫак йывӑр ӗҫе пурнӑҫланӑ. Вӗсен пархатарлӑхӗ яланах пирӗн асра пулмалла, палӑртрӗ Олег Николаев. Куславкка районӗнчи Аслӑ Куснар ялӗ патӗнче М7 федераци ҫулӗ ҫывӑхӗнче чӗмсӗр чикӗ ҫӗклекенсене халалланӑ асӑну комплексне юпа уйӑхӗн 28-мӗшӗнче уҫма палӑртнӑ. Сӑмах май, ун авторӗ Мускав архитекторӗ Константин Фомин. Палӑк проектне вӑл юлташӗпе Андрей Коробцов скульпторпа пӗрле хатӗрленӗ. 38 стеллӑран тӑракан пӗр пысӑк композици ҫӳлтен пӑхсан хӳтӗлев йӗрне аса илтерӗ. Ӗҫ ветеранӗсемпе йӗркеленӗ тӗлпулусем, куравсемпе уҫӑ уроксем, сочиненисемпе эссесем, фестивальсемпе спектакльсем, кӗнеке презентацийӗсем паянхи кун тӗлне чылай ӗҫ ирттерме ӗлкӗрнӗ. Палӑртса хунӑ тумалли ӗҫсем вара тата та чылай. Хула республика тӗрлӗ ӗҫсем иртеҫҫӗ. Сӑмахран каласассӑн, Чӑваш кӗнеке издательствинче ҫӗнӗ кӗнеке тухрӗ. Эпир ӑна 8-мӗш апрельте Чӑваш драма театрӗнче кӑтартатпӑр. Мӗншӗн тесен вӑл кунах Чӑваш драма театрӗнче ҫӗнӗ премьера пулать. Вӗсем спектакль кӑтартаҫҫӗ. 22-мӗш июньте пирӗн республикӑра научно-практический конференци иртет. Паянхи куна 60 ытла заявка панӑ-ши института. Ҫавӑнпа та эпир тӗрлӗ регионсенчен ҫав кунра республикӑра хӑнасене кӗтетпӗр. Наукӑпа практика конференцине маларах республика шайӗнче ҫеҫ ирттерме палӑртнӑ. Унта хутшӑнас текенсем вара кунсерен нумайланса пыраҫҫӗ. Мускав, Питӗр, Пенза, Тутарстан, Мари, Мордва тӑрӑхӗсенчен те заявкӑсем килеҫҫӗ. Вӗсене гуманитари ӑслӑлӑхӗсен институтӗнче ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен йышӑнаҫҫӗ. Чӑваш наци музейӗ вара пысӑк курав ирттерме хатӗрленет. Курав пирӗн икӗ меллӗ пулать. Эпир ӑна пӗрне хамӑр музейра уҫатпӑр, теприне вара пирӗн республикӑна республикӑра хуласенче, районсенче кайма хӑйне евӗрлӗ куҫса ҫӳрекен курав та тӑвасшӑн. Ҫак хӳтӗлевсене тунӑ ҫынсен асаилӳсем, вӗсен мӗн тӑхӑннӑ, унтан пурте пӗлетӗр, унӑн хӑйӗн ялавӗ пулнӑ, ҫав ялавне те пирӗн куравра кӑтартасшӑн эпир. Тата ӑнланма ҫӑмӑлрах пултӑр тесе ҫак окопсен хӑйне евӗрлӗ, мӗнле каламалла ӗнтӗ ӑна, окопсене те туса кӑтартасшӑн. Ҫӳллӗшӗ, сарлакӑшӗ хӑй мӗнле тунӑ, ҫавӑн пекех пулаҫҫӗ вӗсем. Сӑрпа Хусан чиккисене тунисене асра тытса пӗлтӗр ҫулталӑк вӗҫӗнче Сурский рубеж РФ сайт ӗҫлесе кайрӗ. Пӗрлехи информаци ресурсӗ кунсерен пуянланса пырать. Архив докуменчӗсемпе асаилӳсем, пичетленӗ материалсем, конкурссемпе ытти хыпарсем. Сайтра кашниех хӑйне валли кӑсӑклӑ информаци тупма, Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене чавнӑ паттӑрсем ҫинчен вуласа пӗлме кӑна мар, хӑй те каласа пама пултарать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев.